Oh, balik lagi sama gue di SV, dan hari ini gue mau bikin konten piusan pakai ZX25R punya Zio, pakai VLAN Z1 underbelly. Kita bakal cek sound suaranya kayak gimana. Buat yang pakai ZX 25R bisa jadi referensi buat kalian. Let's go. Anjir suaranya.
Oke, sampai situ aja Purezone. Jangan lupa like, comment, subscribe. Thank you udah nonton sampai habis. Gua DSV. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.